กันเจนนักโคเวลที่มุนมอยเล่นวมตักนินรำเจ้าตักตักอมบากะลุยก็รวมพายโซลรำหน่วยงอดทะเลเล่ลางจะช่างช่างอินอหัวเวกเมียแห่งรำมอยเล่นนัลตักตักเทียนินเลยลุงเฮาสักนะจะช่างช่างเก่งเตลินกันทลาตูเตขานินแห่งเลยลุงเฮาสักนะเตหิมพังจังกายินcivilization din nan te an manga mitlem te chen ani thin kha thingtlang khuwa changin chuta kholiana chang chho lein chumi hnuwa khopuya chang lea chung khopui te churama changin anwa lalram ron ni chho lea history zia ani tran tira changin mihring te chu an duamin ma an sial ema an duam le an mani ma an sial ema wangin midang tho ha sa chu tiluina mangin an chu sak lui fo thina ni history Indona chinsia masaber chu ilam le Sumerian lal te inkara Indona khanin Sumerian hi kis lal enme baragasian ahawane BC sang ni le zasariamo sang ni le zaruk borvela Indo anga chutania he Indona hian Sumerian chuan ne na changin kis lal chuan chapau takin ilam ral thuam le until nei thanem tak achu sakti soini he Indona hi kis le ilam Indona ti point an soi bok thina rin hel ru lovin heng rampani Indo ma hian Indo na tam tak alo thleng fo to thina ma se chung ho chu chin chi an ni lo wangin tu te nge Indo a engwanga Indo nge an ni kan thre thei thalo ni he khuvel ramzau taka hian Indo ma chon number pol chu levan hian ne ome levan hi Mediterranean tuipui kam chaklama omnin levan chimlam chu kanan tia hriatania kumsang engmaza chu helai mun hi mi che sang sang opna hnuaya aom to ni kanan ram leilung hi khovel hausakna chuan chutite wal ni lowin ma se history empire din tumte tan chuan he ram hi mun poimo takani thungani kanan ram hi sipai tan chuan chet lak velnan mun thale poimo takani pialama aram omna mun hi alailin insum don ton na kong poimo taknin entirnan Egypt le khochak lam ram zong zong in kalpona chu kanan ram hi kan ti thayome kanan hi an opin an thu hnuaya an da thei nei nga chuan helai ko sum dong avei wak te hne na tangin du to kin chia an khon thei don ani amero chu kanan op hi thil ol ai ani hau lo thungani kanan hi te hlema se aram leilung dan hi ain an lo ema wangin microclimate chu sang an neya mun khokrok pui pui la atam bokani a leilung pian zia hi ain an lo ema wangin khosak ahar sa hlea aram leilung hi hlom lia then hran nin chungta chu coastal plain te hill country te Jordan River Valley le Trans-Jordan Plateau te ania aram leilung om dan le in then dan chu alim en hina chiang ber ome ro tui tam jok chu Jordan River khotlang lama tla thinin aram kaklai river om te roin ro tui an hutlem thei hle thunga chu tiang ani wang chuan luipui nei phai zola lo an nei tlang pui thrin ani phai zole tlang ram te chu hun mi nei sur thin ruwa tuya ain ngat ani wangin akha tokin khuwa khengin dramat la fo thina dam khochuak tur chuan kanan mi ta chuan ro sur le ma an kham khop le tla tur ai tur le tui tam tok lo da that chu an ti mak mo ni achang chon hun rei tak chung ro tui an hungai lo ni ai tur le tui man tur kham khop khol na chang hrevel tan chuan du thlan tur pahni chi oma chu mun danga pe me mo boina siam ani mai an trong an sa khole an culture te hi inang viau hlom ma sela kanan mi te hi nam sang an ni hloma bible a chuan kanan hi pathianin Israel fatetan aram tiam ni in helai hmuna hian an sen tur thu a hril ti kan hu ne kanan mi te hi nawatupa kanana thla te ni in kanana pa hamanan apa mu sulai a hmu wangin pathian an chia an chunga athlinga ni kha ole khalam chu du tok le ri photang manlai civilization masa Mesopotamia le Egypt ram te hi kanan ral tan hovin an pan na sat ber ramania heng ram pani leilung te hi an thain ei tur le tui thiang lim in tur an niang nar hlea masera la ka ro in hum himna an nei chaw raw hle thungani kanan rama ve thung chon ei tur le tui thiang lim in tur niang nar mu tur awm lawa mase an tlang ram phar le cheng chetak hi an tan chuan in hum himna thatak ani thungani he an tlang ram phar zau tak le cheng chetak hi van doina angin lang ma se ani na taka chuan an chakna hnar ani ang loi sia an ram leilung cheng chelu tuk le
in ang lo lu tu ka wang hian ne an har sat phani kanan tlang ramatang lo chuak tuina lui tele ru asura tang te in tuizema tui an khol the wangin hun then khat huani lo fashan nei nan po du thu samania ma se ra laka in hum him na nei mu man lo mun ai chuan helai mun hi khopui din nan an thlang fo thena ne khopui then khat en tir nan lakis ten Jerusalem Samaria le Hebron te hi mun lai le thil ti thei taka om ni in dona mun ma rem tak an nei wangin hualbe an har sa hle thungani marlama chuan hill country le coastal plain te chu anin fina kanan ram thingkung bit tak tak om khup na mun hi long manga jin ve waka kal thin le sumdong mi ta mit fuk na nei in an thing quality thatak tak ta chu manlai Mediterranean a chuan mamona asang hle ne hen kanan mi te anua Phoenician tin an soi thina kanana hill country hi danglam big view angin langma se Jordan Rift topographic mela mang hi khovela chuan aro pui ber pol ani ngang tuipui thikam hi khovel mun niam bera om ni in tuipui thi le Galilee dil hi khovel mun niam beran oma Rift marlam le chimlam po hi ani nang lo ve khop mai chimlam mun niam lam chu aro e mema chu ti rolin tuipui thia tuita chu an alin tuipui tui ain ale dukin anal zoka wangin chortang kaina tur awang hleni chimlam anglo takin marlam chu anongin tuita chu an thiang hlime em maya muntina nim hring achampu ta ramsa chatin reng mu tur omin thlaila chu an thadu em mai le ngala kumsang khat chung te meu hazor khopui chu rif marlama om khopui jinga chuan achang tlung ber pol ania hazor lalta hianin thil an ti thein du hun huna kanan marlama om khopui ta chu an thurol pui thina marlam rifa hian khopui changkang le hausa tak tak anom nual lain chimla mairo Jericho che hi khopui poimo de om chun ani thungani Jericho hi helai che vela khopui poimo tak ani theina chan chu du to ka tui thiang hlim tlan tur an nei bik wangani soito angkhan chimlama chuan tui thiang hlim niang nar mu tur awangin a om lawang tlukani Transjordan Plateau ave thung chuan civilization pahni Ammonites le Moabites ten chenga heng ram pani te hi anu BC zani na lalram changtlung tak anon ni chau nge ni heng ram pani te hi phai tual le kor ruam luin a hual vel huna om ni in chulai ram chu lei hnuai atanga tui na lo chik chuak Jordan loya luang lutin a choma Transjordan marram chu amon ho ro rel hnuai om ni in anua Aramen sawin anop vele ni tuna Syrian Highlands anti atanga lo chuak ve ven ni Amon le Moab mi te economy nga na lian ber chu khomwal pui to bera om Egypt nearest kong po tu in sumdon to na kong poi mo tak chu nia country ve me tan nearest Middle East soina ni in Arabian Peninsula Kibras Egypt Iraq Iran Israel Jordan Lebanon Palestinian terrorists Syria le Turkey te ahom telani hekong hianin Edom po apal tangani kanan mi dangte ang bokin Amon le Moab mi te baka Edom mi te hian Semitic chong an mang vekane hengrama te hian mundang ang lo takin huani lo fashan thata ka siam ve thelo wangin chena tan hun du thu samani lem lowa Edom mi te hi semi-nomadic pastoralist ni in rantlat na mun thadeu nia an hriata an pem kwal thina sumdong hena tangin duang tokin chia an mulo chang chuan suamanga changin mar kila om Jerzel ruambaka Egypt bordara om khotlang ramthleng mi suam turin an thok chuak thina ni Egypt dynasty hunlai pharaoh Masamer Khan kanar nam su indona mual mun poimo takani ti hra chuaka elai mun ni anua Gaza ti hriat alo ni tani Egyptian te chuanin chulai hmuna chuan kulte sain chutatang chuan Egypt economy le sipai kai noi thil zong zong an khoi vek maya kumsang hat chuang chulai hmuna ro an rel nuin tuipui kama om kanan mi te anon chu sak vele ni Bronze Age tirlama khan kanan khothen khat kul omna da chu khopuya anin hlang kaya heti hunlaya mun lian deuh deuh ta chu Enesur Megiddo le Jericho ten ni Bronze Age top lama khan kanan khopui lian dewa ta chuan mi hring cheng an tlemin khopui chu an chuasan na sa em maya hei hi achan chu thingtlang khote zo ka lo na ya eizon le rantlat na mun thazok nia an hriata pem kwal kha an chin that le wangani Middle Bronze Age saron in her chuam heu chuan khopuya khosak chu in ti hmu le tanin
mi hring pawh an pung chak hle a heti hun lai hian Hazor chu kanan hmarlama om khopui zinga mania in rel bol hrang khopuya anin vor chhota a chuti rolin Asdod le Askelon te pawh tuipui kam ruam le phaizola khopui poimo tak ni in Lakis Jerusalem le Hebron te pawh Hill Country khopui poimo tak te an ni ramin ma ason chho zel ta ka le chulai chevela sum dona tangin sum tam tak alu rui ta ka chuan lal te thil ti theina chu na sa zualin sipai po an pung na sa hlea Senusret pathum na hi Egyptian pharaoh zinga chuan Kanana military campaign nei masaber ni hretani lal zinga chon ramte zok optu omrang le inchung te chonin an aya lal zok te hena chia choin ram dangan ron thina Egyptian chimlam ram an nor line Amorite Kingdom of Gatna chon mar lam an nor thungani Hazor chu Gatna lal rawrel hnuaya omin an hnuaya chia an choi thinani sipayan thrantak ema chon Kanan mi engmaza chu Nile Delta an pempha Egyptian chon chung Kanan mi ahu hoa pem te chu Hyksos ti nan soi thinani BC sangkhat le zaruk somma vel khan Hyksos chuanin Egyptian chu paithlain kumza chung Nile Delta pharaoh in rawan rela mase anuwa Hyksos ho chu Egyptian hoin hnein chulai hmuna tang chun an chuak le ni Hyksos laka an lo tlom to awang le an tumber chu Kanan pumpui an thun hoya tir ani awangin Egyptian chon an sipai te chu nasale zola thuam sakin sipai po an lak bel treu maya chu mai baka Hyksos laka an tlom na angkha thlennon tir le an tum to lo hrim ani Egyptian lalram thar din ani tantir phatatangin pharaoh chon levan rampumpuya military campaign akha tokin a thlak thina railo te chulai chewel ram zong su an thun hoya dain Kanan ram chunga autonomous state te chu an chia khwa an siam ta ne Thutmose pathumna rawrel hun lain Lebanon autonomous state tam tak chu an mani optu lallaka helin Megiddo in dona chuaka hein dona hian Thutmose pathumna chuan Kanan lal in thurwal chak tak ta chu tlomin hna changani Megiddo in dona hi history in dona zia ka chin chia masak bernin anin doni an tactic man hliamom zat engkim chin chia vekania anin doni hi April ni som paruk sangkha zalile somale pasari BC ni in Egyptian sanglin an nunna chanin hliam sangkhat an omane chuti rolin Kanan miro mi sangre de zathum thani in mi sangthum le zali manan nia hei baka hian ral lak thileng mozat an hon tel bokani Megiddo in dona tiamin Thutmose pathumna chuan Lebanon helte tukdainan kumsom pali chung don hun amanga Megiddo khopui hian Jezreel phai ruam atanga lut le chuak zong athunun vekani Jezreel phai ruam hi feiluang dewa pianzia nei nein Kanan tuipui kam phai zo le neari sa insum don ton na kong poimo zong in tok hom na munania chu wangin helai mun hi apoimo hleni helai mun a hin in dona athleng na sa in Indo thlen tam na ber ani hial mai theini manlai lalte emperors te medieval crusader te Arab le Mongols te po helai Jezreel phai Roma hian Indo to in an lo tlom to thinani Napoleon le Saladin te roin helai hmuna hian nena an chang ve a tu nai lok ti la kumsang kha ko le som pariat khan British le Ottoman Empire sipai sing kuwa chung ta chu Megiddo bul Jezreel phai Roma hian anin bei to bokani hein dona hian ni ruk chungo in British in nenan changani Bible a chon Israel al masaber sola chu Philistia mi tenen Jezreel tanga anin bei lain Philistia mi kut atuara anhuwa athi ti kan hune Bible thu puan bua chon in down hung ber chu Megiddo bul Jezreel phai Roma om tur thu achuangani Megiddon ti hi Hebrai chong chuan Armageddon ti ania Mana Egyptian mi te pokhan Jezreel hi indona tual zol poimo takani ti hriain kulte sa in Jezreel phai Rom le Jordan Rift in kalpona sipaite da in rawrel na hmuna an hmang rangani kumzathum le achan vedon Egypt mi te chuan Kanan chu an thun huayan da heti hun chung hian voi tam tak khelna chuakin achang chuan tlomin an ram lo tak chu an lakir le a Egypt mi te khanin an ngai poimo le an enghel ber an ti hlotling theya chu Horus kong thunun le chulai chevela an sipaite thunun le sumle paileng vel khuak hera thunun khania atoi zong in soitaila
kum sa chuang fe chu ralmuang takin an khosak baka an ram point ma ason chak hle ni Egypt chuan an bul loka om khochak emperor te chu in rem na nei puin engkim tluang takin akala ma se hun engmoti nuwa emperor te chu tu chia in mi zong zong deuh thon bawra ni mi te chuan in ziak le chiar thiam to lovin niri zong zong chuan hun thim tak an pal tlang chhota a hemi hun hi bronze age luk chiat hun lai tin an soi thin ani coastal plain aero engkim atlo sop noi ni maya peleset te hi tunlai long suam mang kan tiang deuh hi ni in Nile Delta Egypt hovin an suwa san nuwa kanana om hun anon beng bela heng peleset an ti mai te hi Aegean thla te ni in kanan mi le sa te chu an ni na meu mai ma se thla pol kan tiang chi ho kha an ni thung ani Egypt mi te kanana tangin anin lak chuwa nuwa peleset te hian kanan chu lo in an nuwa heng mi te Philistine mi te tia hriat an lo ni ta ni Hebrai mi te hian thuna ina le thil ti thaina tam zok an chana wangin nam sang sang ta chon lal ram ro pui tak Israel ram kan ti chu an lo din chuaka amero chu heng ram te hi mun nia in thenin pakha chu Israel tinin adang le chu Judah tia fu ani thane Israel khopui thar Samaria hi marlama chon khopui poimo tak nin thunaina zong zong an keng ko emoti mai turania chuti rolin Damascus om Aramian lal ram tan suan an mel makum hlun ani thungani kanan marlam om ram dangin an op play thelo te chuan railo te chuin an ral thuam te ti changtlungin ma an la ve boka heng mi te hi Greek tong chuan Phoenicians tin an soi thin ani heng mi te hian in khopui thar mo chuak zelin in dona tam taka an tela Levan aram te chu nein an om ani lo vek po in chia khuwa Assyrian Empire an siam ni melani helai ram le a chevel hi emperor frang frang in opin tongin ang mang thin kha khuna lo gal zela armaik chong an lo mang chhota chumi nuwa Greek le Arabic mang chhowele zelin thlapol ten nam zeding pa ngai te chu anon lua lan chho zota ni